Masek palo masek, dive palo dive, hamdi Allaheskere sa, mubarek Ramadan. Masek palo masek, dive palo dive, hamdi Allaheskere sa, mubarek Ramadan. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Ilahi, de me dade o dženneti. Ilahi, ilahi, de me dade o dženneti. Ilahi, mi dum bum bari, ki šunjum bilo čo haberi, kaj mo dad preselingja, ov ko ahireti. Ilahi, ilahi, de me dade o dženneti. Ilahi, ilahi, de me dade o dženneti. Ilahi, miro manglo dad, te unukja o gule o Bilal, rovena, rodena tute, kaj mo papo te grabona le. Ilahi, ilahi, de me dade o dženneti. Ilahi, ilahi, de me dade o dženneti. Hajrli mo evladi tu muklan, mo dad kergjum tuke umra, bunari ko to anav sadaka, mo dad me našti tut bistra. Ilahi, ilahi, de me dade o dženneti. Ilahi, ilahi, de me dade o dženneti. Mo dad mi daj hem mi phen, nane kaj te dajandinen, ačhile ma akana pandžene, ama i nada ko sudno dive. Ilahi, ilahi, de me dade o dženneti. Ilahi, ilahi, de me dade o dženneti. Nakhla but vakti sar muljan, o dad tu ko mo kalbi sian, nane te bistra tut amen, ko džennet inšallah ka dikha amen. Ilahi, ilahi, de me dade o dženneti. Ilahi, ilahi, de me dade o dženneti. sar muljan. Ama džan, tu panda ko mo kalbi sijan. Manglea mo dad, manglea mo dad. Džan, kaj amenge but i pharo bizo tute. Me, miri daj, mire čhave, te unukja mo dad, hem miri romni. Dikhaja o thana o čuče, hem amari godi džala ki tute, o mo dad. Manglea mo dad, mukhljan hajrli me evljadi, kova so ko Allahi dova ka kerel tuke, hem inšallah ko dženneti ka dikha amen, ko dženneti ka dikha amen, ko dženneti. Deme dade o dženneti. Ilahi, ilahi, deme dade o dženneti. Ilahi, ilahi, deme dade o dženneti. Allah, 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 Allah ya Maulana. Allah, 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 la ilaha illallah. Allah, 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 Allah ya Maulana. Allah, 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 la ilaha illallah. فيها يثبت الإيمان، فيها يحصل الأمان. كرر أيها الإنسان، لا إله إلا الله. فيها يثبت الإيمان، فيها يحصل الأمان. كرر أيها الإنسان، لا إله إلا الله. الله، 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 الله يا مولانا. الله، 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 لا إله إلا الله. الله، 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 الله يا مولانا. الله، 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 لا إله إلا الله. الله، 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 الله يا مولانا. الله، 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 لا إله إلا الله. الله، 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 الله يا مولانا. الله، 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 لا إله إلا الله. نور بها القلوب، محص بها الذنوب، إن أعظم المطلوب لا إله إلا الله. نور بها القلوب، محص بها الذنوب، إن أعظم المطلوب لا إله إلا الله. الله، الله، الله يا مولانا. الله، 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 لا إله إلا الله. الله، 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 الله يا مولانا. الله، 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 لا إله إلا الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور على نور، أنت مصباح الثريا، يا حبيبي يا رسول. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور على نور، أنت مصباح الثريا، يا حبيبي يا رسول. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، ما دعا لله داع. بهبك وبريدك وأتمنى بوس إيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بهبك وبريدك وأتمنى بوس إيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. حبيبي محمد، ما في زيه اتنين. حبيبي محمد، ما في زيه اتنين. حبه ساكن قلبي بيزيد كل اتنين. حبه ساكن قلبي بيزيد كل اتنين. بهبك وبريدك وأتمنى بوس إيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بهبك وبريدك وأتمنى بوس إيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. يا أجمل هدية، هدية من رب البرية. يا أجمل هدية، هدية من رب البرية. لدنيا هدية، هدية يا جد الحسنين. لدنيا هدية، هدية يا جد الحسنين. بهبك وبريدك وأتمنى بوس إيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بهبك وبريدك وأتمنى بوس إيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بهبك وبريدك وأتمنى بوس إيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بهبك وبريدك وأتمنى بوس إيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. الله أكبر، الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. O masek Ramazani sikavela amen ko but bukja. O masek Ramazani sikavela amen ačhal amari spremnost te žrtvujna amaro hajbe, amaro pibe, amare najmangle. So jekh jedinstveno cel, o Allah te ovel zadovolno. Ko masek Ramazani celosno promeningjan tut. Na sian adava manuš kova so dživdinea sine 11 masek anglal o masek Ramazani. Akatar manga te pučav tut. Sian li spremno te smenine toro dživdipe? Sian li spremno te menina amen me em tu ko pošukar? Se sekoja promena pošminela taro sekoj jekh pojedinco. Sekoja promena koja so pošminela, pošminela e najphare čekoroja, koja so vikna pe odluka. Žalina amen ki amari situacija. Rovaja amen taro amaro hali. Phenaja sar te smenina amen, so trebela te kera. Akatar da povikujnava tut. Ajde te smenina amaro dživdipe. Dikh, o Allahi Azze ve Dželle trujal amende dingja štar godišnja vaktija. Dingja amen prolet, leto, esen, zima. Sekova godišno periodi isi le poro šužipe. em poro bereketi. Nepravilno ka ovel, em nane te osetina i slast e dživdipnaskeri sar so i ko Antarktik šov masek karanluko, šov masek dive. I lepota i talo koga i raznolikost opkružinela amaro dživdipe. I bavča i tali šuži em lela o pogled, togaš koga isi raznovrsna lulugja ko razna boje. Agjaar da, mangava te vakerav tuke. Bez razlika ko kova socijalno nivo sian, bez razlika ko kova ekonomsko nivo sian, počmin te menine tut. Počmin te menine tut ko adava so i tuke pošukar, ko adava so ka pridobine e Allaheskoro zadovolstvo. Ka vakerel Ibni Tejmi rahimehullah: Čačipnaske ki dunjaja isi dženeti. Em koj na khuvela ko adava dženeti, na khuvela ko dženeti Allaheskoro, em ka vakerel adava i talo o imani. Te dživdine ki akaja dunjaja bizo imani, te dživdine ki akaja dunjaja bizo Allahi, prazno dživdipe. Toro primeri talo sar jekh plastično luludi, isi la samo forma, ama nane an late dživdipe niti miris. Odoleske ka vakergjovel: Nane phandlo, nane zatvoreniko okova manuš kova i talo phandlo ki zandana. Phandlo i talo okova manuš kaskoro kalbi talo phandlo taro Allahi Azze ve Dželle. Taro primeri e šukare manušengoro ka vakeren: Ah te džanen akala kralja, ah te džanen akala vladetelja, kobor šukar osetina amen amare imanea, ko kova gudlipe sijam, ki koja slast sijam amare imanea, onda o kralja tari ljubomora prema amende ka len, ka mudaren amen. Aver ka vakerel: Eh, kobor čorole nakhle tari akaja dunjaja bi te tatinen o najšužo. Pa ka pučen len: A so sine adava o najšužo? Ka vakeren: O mangipe e Allaheskoro. Odoleske, phrala musliman, počmin te menine tut agjaar so ka sledine o drom tere Allaheskoro, kova so mangela tuke hajri, em kova so mangela uvek te dikhel tut bahtalo. A džanea soj talo o drom ačhal o čačutno dživdipe? Džanea kote tergjola teri bah? Vallahi, vakergja tuke o pišindo, ko ikla šukaribe taro murš ili džuvli, ov talo mu'mini, amen da le šukar dživdipe. Ko šukar delija. Sar voedno vakerela ko aver ajeti: Adava koj dujrola tar moro drom, amen da le pharo dživdipe. Odoleske, phrala musliman, dikhen o mu'mini sar postavinela pe ko pharipe dživdipaskoro koga pogodinela le o kaderi protiv leskeri volja. Ama nakva nikaske na ovela sem okova koj smeningja poro dživdipe prema o Allahi. Okova kova so rešinela ko akava masek te smenel jekh nevi stranica tar poro dživdipe, em celosno te ovel pokorno ačhal o Allahi. Oleske o pejgamberi sam ka vakerel: Čudno li talo i situacija ke mu'mineskeri. Akava našti te ovel nikaske avereske sem okova koj talo obdarimi imanea. Te astargja le šukaripe, phenela elhamdulillah. Ačhal odoleske o Allahi ka nagradinel le. Po te astargja le nekoja bilačhipe, kerela sabri, em ačhal adava sabri ka ovel nagradimo ko Allahi. Dokažisajlo but drom. Okola manuša koga astarela le nekoja nasvalibe, koga šunena haberi deka dobingja rako, deka dobingja nekoja smrtonosno virusi, ov uštela te lel poro dživdipe. Se na halilo i pravo svrha e dživdipnaskeri, na dživdingja dživdipe imaneskoro. Jekh taro divesa o pejgamberi alejhi selam ka pučel e Džebraile alejhi selam: O Džebrail, so i akava uvek dikha tut ozbiljno? Dali asaja nekogaš tu? Ko adava momenti o Džebrail alejhi selam ka kerel: O Muhammed, asava jekhe vrsta manušenge. Asava okole manušeske kova so rodel o rahatluko ki dunjaja, ama me o rahatluko stvoringjum le dženeteske, na stvoringjum le dunjajake. Spomningjovela, phralalen, ko jekh vakti sine jekh dat hem jekh čhavo. Tar lengoro adeti sine, sekogaš pali džuma podelinena sine lila e manušenge ko lengere khera tematika taro dini, te šaj te uputinel len ki Allaheskoro drom. Jekh taro divesa, prema lengoro tabijati, uštinge te džan ki džamija adava dive baro bršin perela. O dat phenela e čheske: Mo čhavo, ajde ka našti te kera adava amari aktivnost, te podelina akala lila, ka dža amenge khere. O čhavo ka kerel: Na, mo dat, me mora nekobor lila te podelinav. Lel o maksimi jekh lil, kova so phiravela sine o alav e lileskoro podnovin toro dživdipe. Gelo anglal jekh udar. Počmingja te tropinel, te khuvel ko udar, nikoj na phravela leske udar. Ov i ponaodori i talo uporno khuvela, khuvela ko udar. Palo nekobor minutija ikljola jekh džuvli, phravel udar, lela o lil, phandingja o udar. Pali jekh nedela ake, kedena pe o muslimanja ki džamija čal te kldinen e džumakoro namazi, ačhona ko lafi muabeti, megju sa adava taro jekh puti uštela jekh džuvli ko pre, em ka vakerel: Šaj tumen akatar na pendžarena man nikoj, ali mangava te vakerav tumenge deka tar akaja nedela me sijum tumari nevi phen ko islami. Džanena so sine o sebepi so ajde me sijum muslimanka? Anglal jekh nedela uštingjum te obesinav te lav moro dživdipe. Ačhal odoleske ačhiljum korkori. Mulo mo rom. O čhave na phravena udar te dikhen man. O komšije ni avena ni džana. Isi man sa adava barvalipe, ama soj talo mange vredno koga nikoj nane trujal mande. Dodeka ko adava momenti lačharava sine o šelo te obesina man, taro jekh puti akava maksimi počmingja te khuvel ko moro udar. Pa phenava sine an mande: Koj mulo mange te dikhel man, koj talo adava koj rodela te avel an mande? Koga phravgjum o udar, arakhljum akava lil podnovin toro dživdipe. Em čačipnaske ko adava lil arakhljum bukja so podnovingja moro dživdipe, te ikljovav tari temnina mere kufreskoro te khuvav ki svetlina e imaneskeri. Uljan li sebepi nekaskoro dživdipe te smenine? Povikuingjan li nekas tuja te le le ki džamija te ove sebepi te ovel uputimo? Nane opasno akaja korona. Nane opasno akava virus. Opasno si tar akaja korona pobaro, koga ka phravgjon ki džamija, o virus te ačhol ko toro kalbi, ponaodoriga te na odazivine tut ko Allahi Azze ve Dželle. Odoleske, Abdullah ibn Abbas, koga ačhilo korolo, ka vakerel: Ako Allahi lilja o nuri me akhengoro, na lilja o nuri me čhibjakoro em me kalbeskoro. Oleske, phralalen, te podnovina amaro dživdipe ko masek Ramazani. Agjaar so ka počmina redovno te ušta ko amare sifrija. Redovno ka obavina o namazija, pogotovo sabasko namazi. Redovno ka podnovina amaro dživdipe amare dovaencar ko Allahi Azze ve Dželle. Ka podnovina amaro dživdipe čitibaja o Kurani, makar jekh hatma te kera ko akava mubarek masek. Em te trudina amen, phralalen, so poveke hajrija, šukaribe te kera ko akava masek. Se akava i talo, phralalen, kote i phuv tali but plodno. Harica, semea, but bereketi isi te žnina anglal ko Allahi. O Allahi neka arakhel tumen. te smenina amen ko pošukar. Kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, o Allahi amare lafija ko jekh neka anel, o mrzibe taro amare kalbi o Allahi neka cidel, em o mangipe zauvek ko amare khera neka zavladinel. O Allahi neka del tumen sekoja šukaribe, o Allahi te arakhel tumen ko sa tumare thana. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Masek palo masek, dive palo dive, hamdi Allahes keresa, mubarek Ramadan. Masek palo masek, dive palo dive, hamdi Allahes keresa, mubarek Ramadan. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Taro sa o masekija birimo sian, šukar alan tu amenge masek Ramadan. Taro sa o masekija birimo sian, šukar alan tu amenge masek Ramadan. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Allah, Allah, ya Allah, masek Ramadan, sare amen te postina, ya Rab, inšallah. Misafiri alo tuke, pravo udara leske, ov ki tute ka bešel 30 dive. Misafiri alo tuke, pravo udara leske, ov ki tute ka bešel 30